abahlali bavakalise inkxalabo yokhuseleko phambi kwemvula ezilindelekileyo namhlanje nangoLwesine kumasipala woMbaxa. Ibuhlungu nje into eyenzeka kwelaa donga, ingase xa kwenzeka into ezinjeyana kukhona idrain enkulu phaa isigcwale ngamanzi, ingase at ivulwe laa drain phaa ingathi angahlala amanzi okanye basisuse phayana basinikele amabhangala adala basithembisa ngawo. I-Gift of the Givers ikhuphe uncedo loluntu kubahlali ababekwe kwiholo laseDaku. Our team came here Monday and we started with the immediate disaster relief aid such as your blankets, your mattresses, your hygiene items. We even had to distribute brand new clothing. As families reported, they left their houses with only the clothing on their backs. Umphathiswa we-Cocktail Zolile Williams uthi eminye imicelimngeni esijongene nayo isixeko ziinkqubo zokukhupha amanzi ezikhukhula ezingalungiswanga, nto leyo ekhokhela kwizikhukhula. Abona bantu bachatshazelwe zezimvula kakhulu ngabantu abahlala kwi-informal settlements ezisizibiza ngoba ngamatyotyombe. Ingxaki ebangela loo nto yeyokokubana ezinye i-informal settlements aziplanwanga kakuhle kuba imeko lezime kuyo zingaphantsi kwe-flood line. Ummandla umasipala oMbaxa wase-Nelson Mandela Bay ulindele ezinye imvula namhlanje nangoLwesine. Nangona kunjalo abahlali banethemba lokuba imvula ayizukuna kakhulu njengaleyo bayifumene kwimpelaveki ephelayo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho sethu Boyi eGqeberha.